Hola, ¿qué tal? Vamos a reaccionar a otro álbum pedido hace un montón. Me lo pidieron por Cafecito, me lo piden por todos lados y les debía, que es Red de Taylor Swift. Ya saben, porque ya hicieron clic en ese lugar. Hasta ahora ya hicimos varias reacciones, ya dejamos atrás esa primera vez con Taylor Swift, con Midnights, y ya tenemos un bagaje importante. Ya hice una reacción a Midnights primero. 1989, Folklore, Evermore, Torture Poets Department y Anthology. Así que hoy vamos a ver Red, que tengo entendido, a ver, acá estoy buscando qué lugar ocupa en la discografía. Es un, dos, tres, cuarto disco. Después viene 1989, ¿no? Que es el que ya escuché. Después está Reputation y Lover, que todavía no los escuché. Y después sí, todo el resto sí. Folklore, Evermore, Midnight y Torture Poets Department. Y me faltarían también los anteriores, que imagino que son más country. Es más, como me dijeron que 1989 es como una especie de entrada en el pop fuerte, no sé si Red no será más, será menos pop todavía. No tengo idea, no escuché nada. Disculpen la tardanza, me lleva mucho tiempo entre un disco y otro hacer un video. Por un lado, yo no quiero hacer una maratón de videos uno tras otro, escuchando todos los discos sin poder como adentrarme y acostumbrarme. Yo quiero escucharlo de verdad, como si fuera alguien que está conociendo al artista. Entonces escucho un disco y escucho ese disco durante varios días. Uno se va acostumbrando, va empezando a reconocerlo, a escuchar las letras, a entenderlas, a poder repetirlas, a poder ya cantar encima. Y toda esa experiencia quiero tenerla, no es que quiero directamente pasar uno tras uno para hacer videos. Entonces, por un lado está eso. Por otro lado, es difícil sentarse a hacer un video de álbum completo porque lleva mucho tiempo y mucho tiempo de edición también. No conozco absolutamente ninguna canción de Red. Pero aparte, esto es un fenómeno que estaba pensando el otro día. Taylor Swift es una artista que rompe todos los récords, ya lo sabemos. Con el último disco, con el anterior, gana los Grammys. Pero sin embargo, si no vas con la intención de escucharla, no aparece en la calle la música de ella. No aparece en las publicidades, no aparece en las películas, no aparece en las series, casi que no aparece en la radio. Si no estás buscando escucharla, no te la cruzás. Escuchás a Pharrell Williams porque están las canciones, no sé, que es la de los Minions. Justin Timberlake, aunque no lo escuches, va a aparecer. I got a feeling. Black Eyed Peas. Y la vas a escuchar porque está en todos lados. Aparece en el ascensor de qué sé yo, aparece en la publicidad, aparece en una fiesta de lo que sea. Taylor Swift no hay absolutamente ninguna canción que yo haya conocido de antes que apareciera en otro lado. No te cruzás. Y no entiendo ese fenómeno de tanta masividad, pero al mismo tiempo no aparece. No aparece en la radio, no aparece en nada. O por lo menos acá en Argentina no aparece tanto, pero tampoco lo veo en cosas internacionales. No veo que aparezca una serie internacional la música. No digo la de ahora, pero ni siquiera la de por ahí se aparece y me doy cuenta que está porque como no lo conozco. Es un fenómeno re extraño. Es como si fuese un artista más popular que hay, pero al mismo tiempo como si fuese de nicho. Entonces no conozco absolutamente ninguna canción de Red. Veo que es un álbum de 30 canciones. ¿Por qué? Porque están las The Vault. Pero sin The Vault es un álbum de 20 y pico de canciones. No voy a poder hacer un video entero. Pero tampoco voy a poder hacer un video de 22 y recién de 21 y después recién ahí de las From the Vault. Entonces decidí partirlo por la mitad. Rarísimo va a ser, porque voy a terminar en la 15, que creo que es, ahí dice Starlight. Basta de hablar, creo. ¿Qué más? Pueden suscribirse, suscríbanse, denle me gusta, compártanlo, díganle, mirá, hay una persona que está haciendo esto, ¿viste? No, ¿por qué no lo mirás? Comenten todas las cosas que quieren comentar, sus teorías, sus ideas, su forma de ver el disco. Hay un cafecito si alguien quiere aportar al proyecto y también hay un Patreon donde seguramente este video esté completo porque es muy difícil, casi imposible que haya algún disco completo que me dejen subir y si no lo corto no lo puedo subir. Así que ahí en Patreon lo van a poder ver entero. Me gusta mucho, siempre me gustó mucho la tapa. Yo siempre imaginé que está saliendo de un auto, ahora que lo veo ni idea. Si es un auto parece un descapotable y veo mucho menos rojo de lo que yo esperaba, pero bueno, obviamente en los labios aparece ese red. Me parece excelente la tapa de este disco. Esta es la Taylor's version, obviamente. Un poco me da lástima no escuchar la voz de ella más joven, pero bueno, yo sé que ella intenta hacerlo lo más parecido posible a las versiones originales. Empezamos, vamos a empezar con State of Grace, Taylor's version. Veremos qué es. Una guitarra eléctrica.
Muy pocas veces en toda la discografía posterior de Taylor Swift que hemos escuchado juntos ha aparecido tan así, tan fuerte una batería y lo que parece que es una guitarra que está apareciendo de fondo. ¿Será el disco así? ¿Será solamente la primera canción? Generalmente las primeras canciones de Taylor Swift en los discos suelen ser diferentes a las demás. Me pasó en Tortured Poets Department. En Midnights no es tan diferente, pero bueno, un poco el tono en cómo canta a las cosas me parece que es diferente. En 1989, Welcome to New York es muy diferente al resto. En Folklore y Nevermore también es como que aparte suelen tener una cosa más feliz las primeras canciones siempre. Excepto Fortnite por ahí. Ella hizo una regrabación de esto y sin embargo se escucha como si la voz fuera diferente. O sea, intencionalmente está tratando de cantar seguramente como cantaba en ese momento y no como cantaba cuando hizo esta reedición, que debe ser en el medio entre Evermore y Midnights o algo así, que su voz es muy diferente, como la intencionalidad de la voz, como canta, y se parece mucho más a 1989, sí, es parecida a Welcome to New York un poquito al principio, y esta cosa de la ciudad, ¿no? La ciudad. I'm walking fast through the traffic lights, busy streets and busy lives, and all we know is touch and go. Touch and go como en el romance de Touch and Go, o será otra cosa. We are alone without changing minds, we fall in love till it hurts or bleeds or fades in time. También debe ser con una cosa así como de la gran ciudad y todo es como que es tuk, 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 como relaciones rápidas, efímeras. Me queda claro. Me parece que es en esta ciudad de que, bueno, va todo touch and go. De repente apareció alguien que cambió todo. Ya no es touch and go. Me parece que en otras canciones que escuché antes de Taylor Swift no había tanto estos ritmos que de fondo que, ¿cómo decirlo? Que es esta hace taran, tan, tan, y se mantiene después con la guitarra. Perdón, se mantiene después con la batería. Taran, tan, tan, tu, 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 tu. Sino que las canciones suelen tener todo el tiempo la guitarra de fondo. Si cae guitarra o piano, no sé si me explico. Claro. Es clarísimo que sí, llegó, bajó todas todas las defensas en este mundo de touch and go. Up in your room, the slates are clean. Es como una nueva relación, como que no hay cosas pendientes, no hay cosas así de fondo, de rencores ni nada. Twin fire signs, four blue eyes. Bueno, también. So you were never a saint and I loved you in shades of wrong. We learned to live with the pain, mosaic, broken heart. Como que el pasado pisado, ¿no? Love you in shades of wrong, eso no entiendo en el contexto, entiendo la frase, no entiendo en el contexto de lo que está diciendo. But this love is broken. A mí está buena en la canción, en la letra es muy lineal. En este caso, por ahora. Acostumbrado a la Taylor Swift un poco más retorcida, esta canción es un poquito más lineal, más feliz, digamos, y me gusta más como las que tienen más problemas, pero está bien. Yo le dije, generalmente las primeras canciones suelen ser así como tienen algo feliz, algo del amor, como que hay algo que está sucediendo que está bien. Sigue teniendo. Esto es anterior, así que no es que sigue teniendo. Ya tenía claramente esta intención poética de utilizar como imágenes parecidas, porque Hands of Fate, Achilles Heel
y Golden Age, las tres remiten a algo más mítico. Fate, el destino, el talón de Aquiles, ¿no? El lugar donde era vulnerable Aquiles, el lugar donde soy vulnerable, ¿no? Donde caen las armaduras, y el Golden Age, ¿no? También como una edad dorada. En 1989 yo dije que le costaba terminar las canciones, como que eran una vuelta y vuelta y vuelta, al final eran muy largos, a ver si pasa lo mismo acá. Me pregunto si en el original el fight, ese fight que está en Midnights, me pregunto si en el original lo habrá cantado así o no. Miran ustedes si cambió ahí un poco, porque ahí se le nota la voz más grande. Bueno, bien, me gustó la canción. Es una canción, como le digo, primera canción que suelen ser así como más pum para arriba, más del amor, sin tanto conflicto, para esperanza. Yo siento que las primeras canciones suelen ser así, como Lavender Haze, como Welcome to New York, aunque no era tanto de amor, pero era algo como súper esperanzador. La primera de Folklore también es un poco así, y la de Evermore también. ¿Cómo se llamaba? Willow era la de Evermore. Y la de Folklore, la primera... no me olvidé. Excepto en The Torture Poets Department. Bueno, me pareció linda, me pareció que está buena, me gustó mucho la batería y la guitarra, pero la letra me parece medio como que no me emociona muchísimo, no me entusiasma muchísimo. Tenemos a Christopher Rowe de productor y la canción está compuesta por Taylor Swift. Bueno, vamos con la siguiente. A ver cómo sigue este disco, si sigue con esta onda más rockera o si cambiamos. A ver, ¿qué canción venía? Red. Bueno, en varios discos la segunda canción... En varios discos la segunda canción suele ser la del nombre. Vamos de vuelta. La guitarra sigue, solo que ya no... Ok. Claro, como es una calle cortada, con un Maserati vas con todo. Puede ser, o que vas con todo, entonces se termina enseguida la vuelta porque es rapidísimo, pero dura poco. O es como decir pointless, o sea, sin sentido. Tipo, ¿para qué vas a hacer con un Maserati ir en una dead end street? Hay muchas referencias a autos en las canciones de Taylor Swift. Inevitable. Es la época que estaba de moda el de Lady Gaga, esa cosa de repetir. Puede ser, porque acá es el origen de esta idea de los colores, no sé si el origen, pero donde aparece esto de los colores con Taylor Swift. Loving him was red, losing him was blue, missing him was dark gray. Tiene estas cosas como, no sé si irónicas, como en Ironic de Alanis Morissette, ¿no? De que, bueno, es como querer algo cuando ya es imposible no hacerlo, o como tenés algo que no te sirve porque el contexto, ¿no? Como la ironía del imposible, hay otra palabra para eso, no es ironía. Está la etapa de que él ya lo perdió, pero recuerda que el amarlo fue red. Loving him is like, ¿y por qué no was like? Hay una cosa ahí con los tiempos que se ve que está reflexionando hacia el pasado y recordando cómo era amar a esa persona, aunque ya no está más. Esta es la batería. Se ve que el disco aparentemente va a ir para un lado más así rockero. Lo que me está costando es la melodía de la voz y la voz con ese fondo.
Por ahí es la costumbre de escucharla de otra manera. Hay una agresividad en la música que no termina de corresponder con la voz. Esta canción es como dicen en inglés algunos otros reactores, a banger para cantar, para moverte. Debe haber sido uno de esos éxitos, supongo. Seguramente tiene algún video. Me gusta la canción. Me gusta más que la primera, me parece. La melodía. Lo que me incomoda un poco es esta onda medio Ricardo Arjona, ¿no? De lo imposible. Ser como un tigre en la luna, ese tipo de cosas, ¿no? Que muy raro también encontrar solos de guitarra, un solito de guitarra, ¿no? No sé, en algún lugar escuché una persona diciendo, no me acuerdo quién, así que no puedo darle crédito, pero no es una idea mía, sino que es una idea de otra persona, que Taylor Swift es mucho sobre el tiempo, ¿no? Muchas de sus letras, que está bien, puede ser que sean de amor, pero tiene mucho que ver con el tiempo. Y todo el tiempo estamos viendo, todo el tiempo estamos viendo, escuchando cómo habla de momentos pasados y futuros y presentes, y es como que los sentimientos en realidad es la forma de enganchar esos momentos en el tiempo, me parece. Esto sí lo estoy pensando yo. Como que conecta esos tiempos, pasado, presente y futuro, y ahí es como el hilo, la carretera, el camino, la ruta que te lleva de uno a otro. Y ahí son esos sentimientos. Esto de los flashbacks y echoes me hizo acordar a eso. ¿Es un banjo eso? Bueno, dos canciones muy de... ¿no? Con los power chords y con melodías que van siguiendo un poco ese ritmo. Me gustan, me gustan. No me apasiona todavía. Disculpen, pero todavía no me apasiona. Es muy diferente, es más rockero, pero es un rockero, le falta algo más podrido. Podría estar en la letra lo más podrido si no es en la voz. Pero todavía ahí le falta algo. No es que le falta, no le falta nada. Disculpen, ¿no? Para mi gusto, hay algo ahí que no me termina. Es totalmente diferente, eso seguro. Y me parece bien. Me parece que está bueno. Está bueno escuchar así algo más rockero. Me re gusta escuchar algo más rockero. Pero necesito alguna especie de giro un poco más en la letra. Treacherous. Y claramente es un disco de guitarras y batería. Put your lips close to mine, as long as they don't touch. Out of focus, eye to eye, till the gravity's too much. Esa es una letra muy bien pensada. Put your lips close to mine, as long as they don't touch. Y viste que estás tan cerca, si no se pierde el foco, ¿no? No ves nada. Tienes que ponerte muy visco para poder poner till the gravity's too much, porque es una tensión tan fuerte que es difícil, ¿no? Como mantenerse así. And I'll do anything you say, if you say it with your hands. This slope is treacherous. Treacherous. This path is irregular. Treacherous. Yo hubiese dicho que sea treacherous. And I like it. No es la primera vez que Taylor Swift admite que estas cuestiones así complicadas le gustan, digamos. No es que son un problema, o sea, son un problema, pero son un problema que le da un poco de sentido a la vida también, ¿no? Your quick sound, your slope is treacherous, dijo. Path is reckless, and I'll do anything you say, if you say it with your hands. Está como totalmente entregada, ¿no? Pero sabe que puede ser hasta una trampa, pero que no le quita entusiasmo. Can't decide if it's a choice. Claro. Getting swept away, asking you to stay. Cuando en realidad por ahí sería mejor que no. All the
Me gusta que, así como dije que antes iba con las cuestiones míticas, acá está con la física, ¿no? Out of focus, ¿no? En óptica, gravity. Bueno, quicksand supongo que tiene que ver algo con las fuerzas. Y después, forever going with the flow, but your friction. Otras de las reglas o leyes o cosas de la física, ¿no? De fuerzas. Por un lado lo de óptica y por otro lado lo de las fuerzas. Yo creo que es a propósito y hace muy bien en mantener como un mundo de palabras para cada canción, incluso entre canciones, pero en este caso para cada canción que den un sentido. Eso me parece que está muy bien. Two headlights shine through the sleepless night, and I will get you alone. Think you should know that nothing. Think you should know. Es re poco habitual escuchar ese tipo de estrategias en una canción de Taylor Swift, me parece, ¿no? Eso no lo había escuchado nunca. Forma muy conocida de hacer algo con la música, con la melodía, pero no la suelo usar. Y perdonen, pero me suena esta otra canción de ella. Your name has echo. You wouldn't last an hour in the asylum where they praise me. Never in the asylum. I just think you should know this hope is treacherous. This daydream is dangerous. Two headlights shine through the sleepless night, and I will get you alone. The nothing safe is worth the drive, and I will follow you home. Lo que me gusta de estas canciones, esta sobre todo me parece que de las tres, incluso me gustan más que las otras dos, que son canciones que, dado que la letra, estas letras me parecen mejor que las anteriores, que se pueden escuchar por la música nada más. Entonces, puedes estar tipo así, sin prestar atención a la letra, y está buenísimo igual. Y eso me parece que está bueno, porque si no, siempre tenés como que andar escuchando para darle sentido a la canción. Y está bueno que la canción también se pueda independizar de la letra. Eso a veces hace una canción algo que sea muy bueno y que puede ser usado en diferentes contextos. Claramente este disco está buenísimo para poner y tipo auto y y darle así a la cabeza. Bueno, terminemos. This slope is treacherous. I like it. Y la clave en este disco pueden ser las baterías. Acá hay otro compositor, Dan Wilson. Bueno, parecen ser las baterías parte de la clave de esto, no solamente la guitarra, sino la batería. Tum, tum, tum. Hay mucho de tum, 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 y no de ¿entiendes? La temática general del disco por ahora pareciera ser que es recordar a una persona que ya pasó, pero recordarla con amor. Pero todo pareciera ser que es como una reflexión hacia el pasado, ¿no? Por más que diga I can't decide, the slope is treacherous, esta pareciera ser que va hacia una decisión que tiene ahora en el futuro. No sé, esta es más del presente, puede ser, pero las otras parecía que hablaban un poco del pasado, pero con una especie de optimismo sobre lo que viene. Treacherous. I knew you were trouble. Obvio, ¿no? Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me. You found me. You found me. Esta canción, sí, melódicamente, esta es algo diferente. Muy bien, muy buena la guitarra. Ping, ting, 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 ting. Me gustó mucho cómo empezó. Tiene un poquito algo de Shake It Off también. Once upon a time, a few mistakes Más o ago. menos. Está bueno que diga Once upon a time, a few mistakes ago. Como la medida del tiempo está hecha en errores, ¿no? A few mistakes ago. Eso me parece muy bueno. Vieron que no sé si es el disco, pero que Taylor Swift es mucho sobre el tiempo. Son conectar momentos en el tiempo. Guess you didn't care, and I guess I like that. And when I fell hard, you took a step back, and he's lost. En vez de acompañarla, When he's next to me, the blame is on me. explota. 'Cause I knew you No. were trouble when you walked in. So shame
flew me to places I've never been. Now La expresión viene ahora, ¿no? ¿Lo paré ahora? ¿Por qué lo paré ahora? Bueno, vuelvo para atrás. Para que eran cosas que no entendí. When I felt hard, just took a step back. Como que se acobardó, se fue, dijo como que no la acompañó en todas y se fue sin ella. And he's long gone, but when he's next to me. He's long gone when he's next to me. Está dando a la misma persona, como cuando está al lado de ella, está en otra. Pero bueno, la culpa es mía. Yo ya sabía que eras así. Ay, Taylor, ¿cómo va a ser la culpa tuya? flew me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard ground. Oh, bien. Trouble, trouble, trouble. ¿Eh? Así tiene que sonar. Trouble, trouble, trouble. No apologies, he'll never see you cry. And I heard you moved on from whispers on the street. A new notch in your belt is all I'll ever be. A new notch in the belt. ¿Notch es eso, el agujero? ¿O son esas cosas que se ponen como tipo cowboys y eso que se ponen como insignias? No sé. ¿Vieron en el Trouble, Trouble, Trouble? Cuando les digo que necesita una más de podredumbre en la voz. Ahí lo hicieron con efectos. Porque Taylor Swift, tiene, yo ya dije en otro video, tiene la voz muy cristalina. Es una virtud, una hermosa virtud. Pero es muy difícil cuando tiene que pudrirla un poco. Entonces, con el efecto vocal, ahí lograron que esté más podrida el trouble, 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 y me parece que queda perfecto ahí. Necesita un poco de bajo, un poco más fuerte también. And I realize the joke is on me. I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Voy a hacer algo de metal esta parte. Flew me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble. The saddest fear comes creeping in, that you never loved me or her or anyone or anything. I knew you were trouble when you walked in. Shame on me now. Flew me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard ground. Cada canción que viene me parece que es mejor a la anterior. Esta me parece que le saca un montón de cabezas a las otras. Hay como unas ganas de jugar un poco con la música mucho más interesantes. No sé si será por los efectos, por los cambios, por lo trabado que es, pero tiene mucha onda. Mucha onda la canción. Insisto en que es un disco que lo puedes escuchar independientemente de la letra, de entender bien la letra. Es un disco que está bien como música. I knew you were trouble when you walked in. Trouble, trouble, trouble. I knew you were trouble when you walked in. Trouble, trouble, trouble. Bueno, creo que dije todo lo que tenía que decir. Por ahora mi favorita, Mi favorita, me parece. ¿Cómo se llamaba? I Knew You Were Trouble. Totalmente inesperado el sonido de este disco, Me lo imaginaba mucho más, aparte por la imagen, mucho más íntimo, no sé, por el nombre. Bueno, All Too Well. No hubo piano todavía. I walked through the door with you. The air was cold, but something about it felt like home somehow. And I left my scarf there at your sister's house, and you've still got it in your drawer even now. The air was cold, but something about it felt like home somehow. Ahora no queda claro. Walk through the door es hacia afuera. Ya entendí. I walked through the door de adentro hacia afuera. The air was cold, but something about it felt like home somehow. And I left my scarf there. Estaban en la sister house. And you still got it in your drawer even now. De vuelta es todo el tiempo, Las tres primeras oraciones, el presente parece estar ubicado en ese momento. Y con la cuarta oración nos dice, no, eso es un presente falso. El presente es ahora, esto es un pasado que estoy narrando como presente. Está muy bien hecho ese cambio de tiempos. Y la música muy linda. Oh, your sweet disposition, my wide-eyed gaze. I can picture it after all these
might be okay, but I'm not fine at all. Vuelvo a lo de Scarf. Perdonen que vuelvo a la primera oración, porque me quedé pensando. Esos tres son el presente que después no es presente y en el presente es otro, y eso es el pasado. Pero de alguna manera conecta ese presente y ese pasado con la bufanda que está ahí, porque esa bufanda se mantuvo ahí como si fuese un resto arqueológico de algo que pasa el tiempo y sigue estando ahí y te marca la prueba de que hay una conexión entre esos dos tiempos. Eso me parece impecable. Bueno, y acá se están yendo en el auto, ¿no? We are singing, de vuelta al presente, but I can picture it after all these days. Entonces, and I know it's long gone. Y de vuelta volvemos al presente real. 'Cause there we are again on that little town street. You almost ran the red 'cause you were looking over at me. I remember it all too well. Damos vuelta al red. Album on the counter. Your cheeks were turning red. A ver, red. Used to be a little kid with glasses in a twin-sized bed. Como era Sister House o algo así, estaban viendo como fotos de la niñez con la madre. You told me about your past thinking your future was me. Es esta conexión de los tiempos de vuelta, pero esta vez puesto en el tipo, ¿no? En pasado y futuro. There was nothing else I could do, and I forget about you long enough to forget who I needed to. Down the stairs, I was there, I remember it all too well. And maybe we got lost in translation. Maybe I asked for too much, but maybe this thing was a masterpiece till you tore it all up. Hey, you call me up again just to break me like a promise. So casually cruel in the name of being honest. I'm a crumpled up piece of paper lying here 'cause I remember it all, too well. Esta duda, ¿no? De vuelta ella duda entre si es ella, si es problema de ella o qué, pero acá dice, no, por ahí era un masterpiece, hasta que lo rompiste vos, ¿no? Running scared. Ahora no sé si el running scared es de él o ella, como que él se fue con miedo de lo que podía hacer, o ella. And you call me up again just to break me like a promise. Y acá, bueno, la frase más destrozadora de todas, ¿no? I'm a crumpled up piece of paper lying here. Hecha pelota. Time won't fly, it's like I'm paralyzed by it. I'd like to be my old self again, but I'm still trying to find it. But you keep my old scarf from that very first week, 'cause it reminds you of innocence, and it smells like me. Can't get rid of it, 'cause you remember it all too well. Time won't fly, it's like I'm paralyzed by it. ¿Será que todo el disco por ahora sea eso? Y por eso se me confundo este presente y pasado también en otras canciones. Como si el pasado todavía fuera parte del presente y eso es lo que no te deja mover. Puede ser que los demás temas esté pasando eso también. Aunque los otros temas son un poco más optimistas, ¿no? Varios de los otros temas. It reminds you of innocence and it smells like me. Es muy gráfica y muy real. ¿Por qué quedarte con algo de alguien si esa persona la dejaste o ya no estás con esa persona? Los objetos por ahí tienen algo de la persona, pero tienen algo de la persona en ese momento. Y ese olor de innocence de la inocencia es probablemente el olor de la inocencia de esos días. Entonces es como quedarte con la persona que querías que fuera o que pensaste que era en vez de la persona que terminó siendo o que es la que no ves, la que ya no ves. Obviamente acá hubo You Made Me Your Own, hay alguna cosa sexual. Supongo que habrá habido. It was rare, I was there, I remember it all too well. It was rare. Down the stairs, you were there, you remember it all. I remember it all too well. Quizás la clave acá es que es ese it. I remember it all too well. ¿Qué es lo que se acordará?
la situación, la pelea, los momentos juntos, alguna cosa en particular que haya pasado. ¿Por qué dice it was rare? Lo que tiene de interesante esta historia es que es una historia contada en pedacitos. O sea, tenemos una especie de fragmentos de situaciones y no sabemos qué pasa, qué pasaba ahí en la escalera. ¿Qué pasaba en el auto? ¿Qué pasaba exactamente en la casa de la hermana? Tenemos unos pedacitos que nos queda solo completarlos. ¿En la 10 minutes version estará completo o es simplemente más música? Bueno, muy linda canción, muy emocionante también. Imagino cómo pudo haber sido un himno en su momento. Todavía no tenían las canciones que van a venir después de Taylor Swift, que también, entonces en ese momento esta canción debe haber sido como wow, ¿no? Es una canción wow, pero sobre todo en ese momento, sin todo lo que vino después, me imagino que todavía más. Y está en el borde del recordar como con bronca y el recordar como si fuese algo alegre. Parecía ser que hay algo de bronca, más que nada bronca. Está bueno, me parece interesante esto de que quede cosas abiertas y que no quede claro qué pasa, porque uno puede meter en los intersticios las propias historias. Bueno, muy bien. Ahora viene 22. It feels like a perfect night to dress up Más like popera hipsters and make fun of del our fondo. exes. Like hipsters. It feels like a yeah. We're happy, free, confused, and lonely at the same time. I don't know about you, but I'm feeling 22. Everything will be alright if you keep me next to you. 22. 22. No sé qué edad tenía, pero claramente sí sé que es como si tuviéramos 22, o quizás era la edad, ni idea, me dirán. Como esos himnos como Loveless Generation de Lord, pero en este caso un poco más arriba. Lo que no me queda claro es cuando dice Everything will be alright if you keep me next to you. ¿Se está dando como a algún tipo o está hablando de las amigas o de la amiga? Porque parecía más una canción sobre qué hacemos como generación, como grupo de personas, como amigos, más que como pareja. Si es algo de pareja, queda como medio raro. La música me gusta mucho también, como la cosa medio que era... Too many cool kids. It seems like one of those nights we ditch the whole scene and end up dreaming instead of sleeping. Hay gente que decía que en Clara Bow es la primera vez que ella nombra a Taylor Swift. Sé que acá también está nombrado Taylor Swift, aunque de otra manera. We're happy, free, confused, and lonely in the best way. Everything will be alright if you keep me next to you. You don't know about me, but I'll bet you want to. Everything will be alright if we just keep dancing like we're. It feels like one of those nights we won't be sleeping. It feels like one of those nights I gotta have you. You Look Like Bad News. No había necesidad de meter a posibles parejas o lo que sea, o chicos. Parecía más una canción de vamos a hacer cosas entre amigos. Obviamente incluye como ir de Levante, ¿no? Pero parece más que Levante, parece You Keep Me Next to You, como alguien como más importante, ¿no? Obviamente por la época y por la edad de ella, supongo, tiene como un montón de temáticas mucho más juveniles que a mi edad, por lo menos, me resultan menos identificables conmigo mismo que las canciones de los discos posteriores de Taylor Swift, ¿no? Con problemáticas un poco más adultas. Pero la música me parece que está muy bien. Es como... You don't know about me, you don't know about me. You want to. Everything will be alright if we just keep dancing like we're. It feels like one of those nights we ditch the whole scene. I gotta have you. I gotta have you. Sí, sí, sí. Canciones muy punch que te las defiendo, pero que no son de esas que yo escucharía como así, como bueno, a ver, vamos a escuchar esta canción porque me hace sentir algo. Pero si suena, te la canto y la bailamos y la gritamos y la saltamos, sin duda. I Almost Do. I bet this time of night you're still up. I bet
You're tired from a long, hard week. Sometimes you wonder about me. And I just wanna tell you, it takes everything in me not to call you. Every time I don't, I almost do. I almost do. Las guitarras son lindas. I bet this time of night you're still up. I bet you're tired from a long hard week. De vuelta, el tiempo, ¿no? Hoy yo creo que te preguntás qué hará sido de mí. Y te quiero llamar, pero es una mala idea y no te llamo. ¿Por qué no te llamo? Porque lo evité, no porque me olvidé. Es también una buena idea. Como todo el tiempo que no te estoy llamando es porque casi lo hago. Como un constante no hacer algo. Que es diferente a no hacer algo. Es un constante evitar hacer algo. I bet it never ever occurred to you that I can't say hello to you and risk another goodbye. It takes everything in me not to call you. I almost And I confess, baby, in my dreams you're touching my face and asking me if I'd wanna try again with you. And I almost do. Contenerse, ¿no? La contención de... Es que ya lo dije en otro lugar. Necesitas, de vuelta hablando del tiempo, que pase el tiempo y tener cero contacto con una persona. Porque está esto, ¿no? Esta cosa de, y sí, sí, quizás, y casi, pero asking me if I wanna try again with you. Es como al revés de lo del scarf en la casa de la hermana. Así como otra persona se puede quedar con algo tuyo porque te hace acordar a esa persona que fuiste y en vez de crear la persona que sos, en la mente uno también puede imaginar que la otra persona es la que fue en vez de la que es. Entonces esa imaginación de que ay, vas a decirme esto, va a pasar esto en mis sueños y no es así. Y como uno sabe que no es así, también uno dice, bueno, no voy a contestar el teléfono, no voy a llamar porque va a terminar siendo diferente a lo que imaginaba. Va a terminar siendo lo que es y no lo que imagino. And I just wanna tell you. ¿Eso con ahora It's everything in me Natalie Imbruglia? No. not to call. Every time I don't, I almost do. I almost do. I bet you're sitting in your chair by the window, looking out at the city, and I hope sometimes you wonder about me. No tenía el problema de 1989 de no terminar las canciones, ¿eh? Al final eso no estaba, solamente lo sentí en la primera. Es una canción linda, pero se está volviendo como medio repetitivo un poco algunas melodías, temáticas. Y esta canción, hay algo en la personalidad de la canción que es una canción que podría estar en muchos de los otros artistas así, del late 2000. Me gustó más o menos esta. Es linda, pero we are never ever getting back together. Como el comienzo de I Madonna. remember when we broke up the first time, saying this is it, I've had enough. Cause like we hadn't seen each other in a month, when you said you needed space. Vamos de vuelta. I remember when we broke up the first time, when you said you needed space. What? Then you come around again and say, baby, I miss you and I swear I'm gonna change. Trust me, remember how that lasted for a day? I say I hate you, we break up, you call me, I love you. This time, I'm telling you, we are never, ever, ever getting back together. You go talk to your friends, talk to my friends, talk to me. Getting back together. Like, ever. Esta canción, como tiene estas partes habladas, me parece que le agrega algo. Y la música de vuelta está muy bien. Esta especie de rock
Me parece que le agrega mucho. En la canción anterior, como no tenía eso, nos estaba faltando algo en la textura. A mí me gustan las partes habladas y que el ritmo de la canción, de la melodía es otro, más charlado. Really gonna miss you picking fights and me falling for it, screaming that I'm right. And you would hide away and find your peace of mind with some indie record that's much cooler than mine. Ooh, we are never, ever, ever getting back together. We are never, ever, ever getting back together. I used to think that we were forever, ever, and I used to say never. So he calls me up and he's like, I still love you. And I'm like, this is exhausting, you know? Like, we are never getting back together. Like, ever. No, we are never, ever, ever. Like ever. We are never, ever, ever getting back together. You go talk to your friends, talk to my friends, talk to me. But we are never, ever, ever, ever getting back together. You go talk to your friends, talk to my friends, talk to me, talk to me. Are never, ever, ever, ever getting back together. Está terminando las canciones así. La última frase y tac, termina. Están muy buenas para headbanguear, para estar tipo... "Damn". Y tener un grupo de gente que conozca la canción y gritarla, ¿no? No son las canciones que me siento a escuchar en soledad. ¿Cómo decirlo? Un disco para gritar. Qué diferente es este disco a todo lo demás que escuché. Muy diferente, porque 1989, si bien era otra cosa, tenía muchas cosas similares a los discos posteriores. Esta es otra Taylor Swift, muy diferente a la que escuchamos después. Stay, stay, stay. I'm pretty sure we almost broke up last night. I threw my phone across the room at you. ¿Por qué no? But you stayed. This morning I said we should talk about it. 'Cause I read you should never leave a fight unresolved. Stay, stay, stay. I've been loving you for quite some time. Es como muy inocentes algunas de las canciones. Es muy buena esta. The morning I said we should talk about it because I read you should never leave a fight unresolved. Está bien, me parece muy bien. A mí a veces me pasa también. Y a veces es peor incluso, ¿no? A veces es mejor no seguir hablando. Football Helmet, como diciendo tipo, bueno, ahora se viene, me va a tirar otra vez con el teléfono, pero le dice stay, stay, stay. Y esa cosa así, es como escuchar los primeros discos, la comparación es rara, pero de los Beatles, o sea, es cierto, no necesito el drama complejo, ¿no? Y me encantan y soy fanático, mi banda número 1, los Beatles. Y perfectamente canten stay, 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 me dice, bueno, pero pará, no te das cuenta que hay problemas, pero bueno, y que parecen más naif, pero que están bien igual. La música suena medio irónica, como tin, tirin, tirin, tin, tirin. You think that it's funny when I'm mad, mad, mad. But I think that it's best if we both stay. Before you, I'd only dated self-indulgent takers who took all of their problems out on me. Stay, Okay. stay, stay. I've been loving you for quite some time. You think that it's funny when I'm mad, mad, mad. Hay una persona cantando de fondo, ¿no? Hay un tipo. Me parece que hace algunos coritos, algunas cosas. Bueno, es una canción de amor esta. Está muy bien. No es el problema de ella, es el problema de que uno está acostumbrado a escucharla con problemas y entonces cuesta. Y es una canción como perfectita, digamos. ¿Sí? Tararara. You took the time to memorize me, my fears, my hopes and dreams. I just like hanging out with you all the time. Stay, and I'll be loving you for quite some time. You think that it's funny when I'm mad, mad, mad. Claro, ella le tira con algo y él, en vez de enojarse, entonces ella dice, bueno, sí, pasó la prueba del revoleo, digamos. Calmó la fiera.
calmó la fiera y dijo, bueno, para, entonces esta persona sabe cómo lidiar con esto, en vez de retroalimentarlo. Muy bien. But I think that it's best if we both stay, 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 stay. But I think that it's best if we both stay. It's so fun. Queda un poco, ese That's So Fun quedó medio falso. Pero la redefiendo la canción, ahora que lo pienso. Porque está bien, es una canción así. Una canción hecha para ser alegre, con un ritmo alegre y está perfecta así como es. Y así como uno puede escuchar canciones, yo dije los Beatles, pero tenemos, no sé, Fountains of Wayne o otras que así que son así, tipo ti, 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 ti. Y está bien, esa está buena y suena lindo y es una muy linda imagen del amor. Al principio no sabía, pero ahora me parece que la defiendo más. The Last Time. ¿Eso es un piano? Primera vez que aparece un piano en todo el disco. Con Gary Lightbody de Snow Patrol. Ok, no sé quién es. I find myself at your door, just like all those times before. I'm not sure how I got there. All roads, they lead me here. I imagine you were home, in your room, all alone. And right before your eyes, I'm breaking. This is the last time I'm asking you that. Put my name at the top of your list. You break my heart in the blink of an eye. Muy diferente esta canción a las demás. Es el piano, pero no solo es el piano. O sea, me parece que es toda la idea de la canción. Es una canción totalmente diferente al resto. Mucho más parecida a las que vendrán después, más adelante. Muy linda la letra. At your door, not sure how I got there. All roads they lead me here. Y el tipo entra como que no es que le toca la puerta. Entra que tiene las llaves o está la puerta abierta y llega a su habitación, abre los ojos y está él. ¿Y qué hace? I'm breaking. No past, no reasons why. I'm breaking. Y eso me parece que está buenísimo. Ahora, ¿cómo no se pega un julepe de aquellos? Ella cuando abre los ojos y ve al tipo, no sé. Pero desde la perspectiva de él, I'm breaking just you and me. La perspectiva de ella por ahí puede ser, ¿qué hace este tipo que entra? La última vez que te pido, poné mi nombre al tope de tu lista. Parece casi como una demanda, como una amenaza, pero bueno. You find yourself at my door, and just like all those times before, you wear La your visión de best ella. apology. But I was there to watch you leave. Everything is better and right before your eyes. No past, no words to hide. Just you and me. Ahora no entendí. You find yourself at my door. O sea, ahora habla de él, que está ahí como otras veces, ya pasó esto. Entonces parecía ser como que ese tipo de, tal vez lo mismo, ¿no? Pero ¿por qué dice everything is better and right before your eyes? I'm making no past, nowhere to hide. This is the last time I'm asking you why. You break my heart in the blink of an eye. Me gustaría saber si se le ocurren a ella los solos. This is the last time I'll let you in my door. This is the last time I won't hurt you anymore. This is the last time I'm asking you that. Me hace acordar, era Exile, la que eran los dos puntos de vista y que un punto de vista y el otro eran diferentes. Acá a ese me confunde, pero esto que dice This is the last time you tell me I've got it wrong. I say it's been you all along, dice el otro. Last time I let you in my door, como que ya está, es la última vez que te dejo entrar.
Y parecía ser como que él viene con esas promesas y ella dice, no, basta. Pero al mismo tiempo pareciera que no dice eso. Put my name at the top of your list. This is the last time I'm asking you out. You break my heart. This is the last time I'm asking you. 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 Last. Está bueno que tenga un ida y vuelta con la persona que tiene invitada a cantar, ¿no? Eso siempre agrega. Y suele ser cuando hay un tipo, hacen como las dos visiones. Está en Excel, no sé si hay alguna otra más. Me gustó que sea diferente, que cambie un poco la onda. Necesitábamos un cambio de onda musical, ¿no? Y el piano, la colaboración, todo hace que le dé un poco de aire al disco. ¿Sí? Me encantan las guitarras y todo, pero ya era como mucho. El mismo tipo de guitarra, mismo estilo generalmente. Vamos con la 11, que es Holy Ground. Vamos a la guitarra. I was reminiscing just the other day while having coffee all alone, and Lord, it took me away back to a first glance feeling on New York time. Back when you fit my poems like a perfect rhyme. Took off faster than a green light go. And darling, it was good. Never looking down was holy ground. Se ve que hubo un momento. First glance feeling on New York Times. Hay una cosa con New York que parece como que en algún momento se habrá mudado ahí y es como fue toda una situación, ¿no? Al principio hablaba de Big City. Back when you fit my poems like a perfect rhyme. También está muy bueno. Así como antes dijo como some mistakes ago. Acá es back when you fit my poems like a perfect rhyme. Está usando unidades de medida diferentes. O sea, hace unos errores atrás en el tiempo que encajabas bien en mis rimas. De vuelta, la forma de ella de decir pasó un tiempo no es decir pasó el tiempo y nada más, sino que tiene un montón de metáforas para hablar del paso del tiempo. Feeling like a girl in a brand new dress. We had this big wide city all to ourselves. And I guess we fell apart in the usual way. And the stories got dust on every page. But sometimes I wonder how you think about it now. And I see your face in every crowd. Imagino, esto es una reflexión general del disco, imagino que para cuando salió, la novedad de Taylor Swift acá era la distorsión. Imagino, no sé cómo lo ha sido antes. Escuchando de adelante para atrás, ¿no? O sea, de lo último hacia atrás, como lo estoy haciendo yo ahora, eso no se nota tanto, no lo puedo notar. Pero yo imagino que quizás esa fue la novedad en ese momento, que antes por ahí era más folk y en este disco se volvió un poco más rockero, con más batería y con más distorsión en guitarras y todo eso, ¿no? Que para el momento de haber sido, wow, mira cómo cambió. Imagino, me dirán que estoy equivocado. Tonight I'm gonna dance for all that we've been through. But I don't wanna dance if I'm not dancing with you. Never looking down. Right there where we stood was holy ground. ¿Qué decirles? Musicalmente es el tipo de música que digo, mira, me encanta, me encanta, me encanta. Me encanta eso, que haga estas cosas así más con la guitarra. Pero hay algo en la melodía y en la lírica que no concuerdan. Quizás al fin y al cabo Taylor Swift necesita un poco del otro tipo de música, de otro tipo de fondo de música, otro tipo de instrumentos también. Puede ser. Digo, para este momento estaba bien, pero se vuelve un poco repetitivo. Pero me encanta igual, ¿eh? Estoy tipo... Entonces es una sensación como ambigua que tengo. Tonight I'm gonna dance for all that we've been through. Like you were in this room, but I don't wanna dance if I'm not dancing with you. Un poco como la otra. Siento que estoy hablando muy monótono. Vamos a cambiar un poco el ritmo de cómo hablar. Como Stay, Stay, Stay. Me suena a esa.
Son canciones que están buenas porque son así. Porque no están pretendiendo ser otra cosa que eso. Y eso me parece que está bien y respetable. Yo no le pido a She Loves You de los Beatles que sea otra cosa más de She Loves You, yeah, yeah, yeah. Está en otro lado la grandeza de la canción, no en lo complejo de la letra. Me parece que está muy bien esa canción. Sad, Beautiful, Tragic. Mm. El arpegio. Long handwritten notes deep in your pocket. Words, how little they mean when you're a little too late. Stood right by the tracks, your face in a locket. We had a beautiful magic El arpegio de la intro. love there. Tum, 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 tum. What a sad, beautiful, tragic love affair. Obviamente el sad, beautiful, tragic love affair, ¿no? Esa mezcla de palabras está a propósito, ¿no? Como todo lo negativo y lo positivo juntos. Es interesante cuando uno conecta sad, beautiful, tragic, ver qué contamina qué. El sad te contamina el beautiful y lo tiñe de una manera especial, o el beautiful te contamina el sad y hace que eso triste tenga como una cosa esperanzadora. ¿Se acuerdan en la otra canción que dice Everything bigger than the whole sky, ¿no? Becomes filled with sadness, como que todo lo que toca, ¿no? Como que lo tocas y se vuelve todo gris, como que vos estás convirtiendo las cosas por cómo estás. Entonces, sad, beautiful, tragic, love affair, ¿cuál será el que contamina qué? La primera oración me pareció, la primera frase, long handwritten note deep in your pocket. Muy linda. Y how little they mean when you're a little too late. You're facing a locket. Esa parte me perdí un poco. El locket tipo como que abrís ese de los corazoncitos y está la cara. In dreams, I meet you in warm conversation. And time is taking its sweet time erasing you. Como les decía antes, el tiempo borra. What a sad, beautiful, tragic love affair. Me gusta que queda clarísimo cómo la intro se repite en esta parte, ¿no? Ting, ting, el arpegio ese. Como vuelve a la intro, pero cantada. Lo del tiempo y Erasing You ya se los dije antes y no lo voy a repetir otra vez, pero es así. Distance, timing, breakdown, fighting, silence. The train runs off its tracks. Kiss me, try to fix it. Could you just try to listen? Lo que tiene de linda esta parte, distance, este puente, esta parte C, distance, timing, breakdown, fighting, es como si fuese una condensación de un montón de flashes de cosas, ¿no? Breakdown, fighting, silence, train runs off its tracks, imagino que es como la idea de ese amor que, bueno, se va todo, descarrila, ¿no? Descarrila todo. Antes, stood right by the tracks también dijo, pero bueno, no sé si tiene que ver con eso. Kiss me, try to fix it, como diferentes cosas que fueron pasando condensadas en un flash, diferentes momentos de tiempo condensadas en un segundo. A beautiful magic love there. Ese rasgueo tan 2000. What a sad, beautiful, tragic, beautiful, tragic, beautiful. We had a beautiful magic love there. What a sad, beautiful, tragic love affair. Un
una de las canciones más lindas por ahora del disco, me parece. Eso es lo que siento en este momento. Por ahí, si lo reflexiono, cambio de idea, pero junto con All Too Well probablemente de las más lindas. Sí, porque la otra, sí, esas dos. Lindas en ese sentido, o sea, no las que más. Las otras son más tipo chanca, chanca, chanca y divertidas y están buenísimas. Pero estas son como lindas. The Lucky One. Y vamos a ir hasta la 15, dijimos. New to town with a made-up name in the angel city, chasing fortune and fame. Los Ángeles. Camera flashes make it look like a dream. Everybody loves pretty, everybody loves cool. So overnight, you look like a 60s queen. Muy bien, la melodía de esta canción, muy linda, muy especial, muy diferente a otras. Me gusta. Aparte, no está claro si habla de ella o de otra persona. You had it figured out since you were in school. Como que ibas a ir a ese lugar y sabías qué tenías que hacer. Todo el mundo le gusta lo cool, pretty, ¿no? Y te luqueás como una 60s queen. Another name goes up in lights, like diamonds in the sky. Sí, tipo Hollywood. And they'll tell you now you're the lucky one. Yeah, they'll tell you now you're the lucky one. ¿Sabes qué? Esto es como Clara Bow de vuelta, ¿no? Las promesas. And they tell you that you're lucky, but you're so confused. 'Cause you don't feel pretty, you just feel used. And all the young things line up to take your place. Vieron, cambia la perspectiva, cambia el foco, no está hablando de una relación amorosa, está hablando de esto de estar ahí, tipo Hollywood, en estos lugares, y que te dicen, mirá que está todo bien, y vos decís, pero ¿y dónde está todo bien? ¿Por qué pasa esto otro? No tengo vida privada, todo bien, pero no me siento como me dicen, ¿no? Me siento usada, dice acá, ¿no? Ponerle un poco de música y letra a otras situaciones de la vida, creo que le cabe muy bien a ella y la melodía es totalmente diferente. Hay algo que me está haciendo acordar. A ver, perdona, ¿eh? Lucky, but you're so confused. 'Cause you don't feel pretty, you just feel used. Don't feel pretty, you're just da-da-da. Es la canción de Navidad, ¿cómo se llama? Last Christmas. Da-da-da-da. Tiene algo de Last Christmas ahí la melodía. The One. Another name goes up in lights. You wonder if you'll make it out alive. Can you tell me now you're the lucky one? Oh. Sí, decímelo porque no me queda claro, ¿no? Básicamente. Bueno, parece que es así. It was a few years later, I showed up here, and they still tell the legend of how you disappeared. Esa parte es Last Christmas. And your dignity and got the hell out. Está muy bueno. And it took some time, but I understand it now. No, me parece muy, muy bien cómo habla de esta vida. They still tell the legend of how you disappeared. Pero para, I showed up here and they still tell the legend of how you disappeared. Ah, ella llega y es otra la que están hablando. Y ahora ella es como un poco como Clara Bow. 'Cause now my name is up in lights, but I think you got it right. Let me tell you now you're the lucky one. Yeah, they'll tell you now you're the lucky one. Let me tell you now you're the lucky one. Oh, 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 Le está diciendo a su predecesora que vos sos la que tienes suerte porque te fuiste al diablo. Es un poco onda decir Clara Bow y también tiene esta cosa de The Last Great American Dynasty de hablar de otra persona y al final conectar con ella. Cómo se conecta su propia historia con eso. No sé de quién estará hablando, quién habrá ido a Los Ángeles y con su nombre cambiado de que haya pasado esto. Ustedes deben saber. Estaba pensando en Madonna, pero la historia de Madonna es con Nueva York, no es con Los Ángeles, me parece. Debe haber otra. Le dice, al final vos sos la Lucky One y entiendo eso, ¿no? Que te fuiste al diablo, te llevaste todo, te fuiste a Rose Garden en vez de Madison Square, que, no sé, Madison Square no es en Nueva York. No sé, Rose Garden, donde vamos a hacer un poco de research.
Rose Garden. Canción de Lynn Anderson. ¿Es un lugar o es una canción nomás? Bueno, no, parece que Rose Garden es como Rosedal, pero muy buena canción y me gusta que haya cambiado el foco de la temática, la verdad. Y al cambiar el foco de la temática cambió un poco la forma de cantar, la melodía. Everything Has Changed, featuring Ed Sheeran. Perdonen, pero Ed Sheeran escuché algunas cosas, pero su cara y él, como que siento que me aburre todo lo de él. Pero bueno, vamos a ver. Quizás si lo escucho bien, no, pero es esos nombres que ya me aburren el nombre. All I knew this morning when I woke is I know something now I didn't before. And all I've seen, ¿Qué será? I just wanna know, you better know, you better know, you better now. I just wanna know, you better know, you better know, you better now. Lo que sabe ahora es que quiere conocerlo mejor. Lo que sabe ahora es que se reenganchó con esa persona y que está hace 18 horas viéndola. Que hicieron como una maratón de estar juntos. All I know is we said hello, and your eyes are looking like coming home. All I know is a simple name. Everything has changed. I know since yesterday. Yes, everything has changed. No, my walls stood tall, painted blue. But I'll take them down, and open up the door for you. Claro, habiendo escuchado la otra canción, si es que es así, en Red, las paredes pintadas de azul es como que ese sentimiento, porque las tira abajo porque tiene que tirar ese sentimiento de que ya no estás y abrir la puerta para vos. Ok, imagino que es así. And all I feel in my stomach is butterflies, the beautiful kind, making up the lost time, taking flight, making me feel tight. I just wanna know, you better know, you better know, you better know. 'Cause all I know is we said hello, and your eyes are looking like coming home. All I know is a simple name. ¿Por qué All I Know is a Simple Name? Has changed. No entiendo por qué solo sabe un nombre nada más, o es lo que sabía de antes. Es una persona que invitó a una fiesta, no la conocía y de repente la conoció, pero dice All I Know, como now, is a simple name. Pero tenés todo el resto de las cosas. Entiendo. Come back and tell me why I'm feeling like I've missed you all this time. And let me know that it's not all in my mind. ¿O será que hace 18 horas que está viendo eso, pero no porque lo está viendo realmente, sino porque está viendo en esa cara, en esa cabeza? Es una persona que le dijo hola, les held the door y la vio, flasheó y hace un tiempo que está con eso en la cabeza y no puede dejar de pensar en esa persona. Es algo así, como que te vi, solo sé tu nombre y no sé quién más sos, pero yo estoy pensando todo el tiempo en vos y quiero conocerte más. Ahora creo que va por ahí, no es que estuvo con alguien, sino que es, uy, y esa persona y te enganchaste y querés. Y eso pasa a veces, ¿no? Después te haces todo en la cabeza, pero eso en la cabeza y en los sentimientos es como... Sí, es lindo. Después por ahí lo que pasa al otro lado no tiene nada que ver, pero sentís eso y eso es algo que por ahí yo recuerdo que me ha pasado de chico, pero de chico como de chico, fin de la primaria, principio de la secundaria, esos enamoramientos de gente que ves pasar o gente que apenas viste 2 minutos, que por ahí volvés a ver y de repente a mí me pasaba que solía terminar en retrotraerme en la extrema timidez y jamás hablar con esa persona nunca más, ¿no? I just wanna know, you better know, you better know, you better now. I just wanna know, you know, you know, you. All I know is we said hello. All I know is we held the door. And you'll be mine and I'll be yours. All I know is we said hello. So dust off your highest hopes. All I know is So dust off your highest- and everything has changed. So dust off your highest hopes tiene que ver con eso, ¿no? Como solamente dijimos hola, así que por ahí un poco quítate esas esperanzas tan All altas. I know is a newfound grace. All my days I'll know your face. All I know since yesterday is everything has changed.
¿Vieron cómo termina todas las canciones terminan ta, con la oración, con la frase y sin la música? La música se detiene y termina de decir. Eso pasó varias veces. La letra, ahora que la entendí de otra manera, me simpatiza mucho más. Al principio dije, es una canción que, más o menos. Ya lo del Sheeran me predispone mal, Entonces, bueno, qué sé yo. Pero si la canción es como yo estoy imaginando que es, me parece mucho más simpática, ¿no? Eso de, te vi un segundo, es una persona que vi, que no conozco nada más que el nombre por ahí y él y dijo hello y nada más. A veces hace clac que en la cabeza de alguien esté durante días ese pensamiento de esa persona. Eso me resulta mucho más simpático. Bueno, vamos con Starlight. Vamos a escuchar la última canción. De grabación ya estoy porque claro, el disco tiene su tiempo, pero yo ya estoy hace más de 2 horas grabando. Entonces vamos a escuchar la última en esta tanda y después hacemos una parte 2. Starlight. Pues también si no yo me voy a empezar a cansar, voy a empezar a reaccionar de otra forma. I said, oh my, what a marvelous tune. It was the best night, never would forget how we moved. The whole place was dressed to the nines and we were dancing, dancing like we're made of starlight. Muy diferente la música. Acá pasamos a como sonido más 1989 me parece, ¿no? Más sintetizado. Me gustó cómo empezó. Lo que no entendí es was dressed to the nines. No sé. I'm with Bobby on the boardwalk, summer of 45. Summer of 45. Picks me up late one night at the window. We were 17 and crazy, running wild, wild, pretending to be a duchess and a prince. And I said, oh my, what a marvelous tune. It was the best night, never would forget how we moved. Like we're made of starlight, starlight. Like we're made of starlight, starlight. He said, look at you. La batería y la guitarra es muy 80s. Tum, tum, tum. Lo de Summer of 45 me hizo acordar a Summer of 69 y es muy 80s. Mira. He said, look at you, worrying too much Re about 80s. things you can't change. He was trying to skip rocks on the ocean, saying to me, don't you see the starlight, starlight? It was the best night, never would forget how we moved. The whole place was dressed to the nines and we were dancing, dancing. Como si fuera una historia, como si fuera la historia de Fitzgerald. Había una pareja, pero más de los años 20 me parece, más que los años 40. ¿Está refiriéndose a alguna pareja conocida o simplemente una historia inventada? Fíjense que hay un par de canciones últimamente que ya ponen el foco en otro lado. Y aunque sea alguna relación, es el foco visto desde otro lado. Y está bueno eso, está bueno. Me gusta cuando se sale un poco de su historia también. Ooh, he's talking crazy. Dancing with me. We could get married. Oh my, what a marvelous tune. Like we're made of starlight, starlight. Like we dream impossible dreams. Like starlight, starlight. Like we dream impossible dreams. Don't you dream impossible things. Muy bien, me gusta. Me gusta, como le dije, que haga esos cambios. Epa, querés seguir vos álbum, pero no, vamos a hacer un stop acá. Me gustó la canción, tiene esta cosa de una canción hecha sobre gente diferente, eso le da otro aire, eso le da otra forma de cantar a veces, me parece que le permite crear de forma diferente. Está buena y sigue, casi todo el disco fue por ahora así muy rockero. Y es cierto que a mí me gusta mucho esto así rockero, pero así como su voz es súper cristalina, su rock, sus guitarras o las guitarras que los productores aparte de ella también agregan o las melodías que agregan de guitarra
son muy limpias también, son muy perfectitas, digamos, los solos, todo. Le falta un poco de suciedad ahí para mí. Me está gustando, me gusta mucho escuchar esta otra versión de Taylor Swift, diferente a todo lo que escuché. Entonces es como que lo tengo que pensar en sí mismo, a diferencia de los demás discos, que por ahí son más comparables quizás. Y eso me cuesta un poco más. Es un disco por ahora muy para escuchar así, muy pilas, muy muy del cuerpo, no de baile, pero sino del cuerpo, del ritmo, mover la cabeza, mover el cuerpo. Pero las letras están todavía... Yo por ahora siento que el paso siguiente a 1989 es un salto enorme que hace ella en cómo escribe, en cómo compone, todo, ¿no? Parecía ser que hizo un salto muy grande, para mí en calidad, incluso, de este disco, de cómo venía, aunque no escuché nada anterior a este disco todavía, hacia 1989. Me parece que seguramente ese paso es también parte del salto también a la fama, seguramente, ¿no? Creo, no sé cuánta fama tenía en la época de Red. Bueno, cortamos acá. Después hago una segunda parte para seguir desde Begin Again, incluyendo las From the Vault, que hay acá, ¿no? Que termina con la All Too Well 10-minute version. Bueno, espero que os haya gustado. Seguiremos la próxima. Suscríbanse, denle me gusta, todo. No es una reacción en la cual digo todo wow, wow, wow. No va a ser así. Me gusta que sea así, que se mantenga honesto. Espero que sepan apreciar eso de que cuando no me gusta algo o me parece algo más o menos, o cuando me gusta hasta ahí, lo pueda decir y que ustedes lo banquen y puedan después justificar por qué piensan que estoy equivocado, ¿no? Con todo respeto. Seguiremos en la próxima con Red. Muchas gracias.